Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Иашҭхәа ақыҭа ауааԥсыра. Иахьа ақьырсиан динхаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы имҩаԥысит Иаса Қьырса ажәҩан ахь ихалара амшныҳәа иазкыз анцәа иашьапкра. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭа. Уаҟа имҩаԥысит ақыҭа анхацәеи иареи реиԥылара. Уи аан аҳәынҭқарра Ахада анхацәа зыргәамҵуа азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа азҵаарақәа зегьы рыӡбара залмыршахарызгьы, урҭгьы зегьы гәцаракра шроуа атәы. Иашҭхәаа рзегьы рыԥхьагылоуп аӡы азҵаара. Иазгәаҭатәуп 2000-ҩык иреиҳаны ауаа ахьынхо ақыҭаҿы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегь рыҩныҵҟа аӡы апроблема ҵарны ишықәгылоу. Анхацәа ирҳәеит, ақыҭа аҭацәра ишаҿу, избан акәзар, ӡыда нхашьа ыҟаӡам, ауаа рыҩнқәа ааныжьны ақалақь ахь аиасра иалагеит. Надо в конце до концов холодную воду нам подать. Вскипятим в паром виде, заморозим наши проблемы. Воду холодную хотим. Ҳулҭра ҳзыҟамҵеит, ҳашҭа ҳзымыӡәӡәеит, ҳнапқәа қачқачо аӡы хьшәашәа ҳамаӡам. Убри аан Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аинвестициатә программаҿы ишарбоу Иашҭхәа ӡыла аиқәыршәаразы апроект, аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа аусурақәа рымҩаԥгара шхацыркхо. Ари апроект иахҭынҵахоит 23 миллион мааҭ рҟынӡа. Вопрос, связанный с той же проблемой воды, она заложена в инвестпрограмму, деньги выделены, деньги есть, и это будет работа проведена без каких-либо там, ну, остановок. Ари азҵаара инарҭбаан далацәажәоит ақыҭа ӡыла аиқәыршәара аӡбара знапы алаку аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Џьыкырба. Иара иҳәеит, аӡы ақыҭа зегьы агәылган ақалақьи ари рҳәаа аҿынӡа ишнагахо. Документация вся готова. Мы буквально в понедельник подаём заявку на авансирование. До конца месяца мы приступим к работам. По плану мы должны закончить её в течение 2 месяцев. Аҳәынҭқарра Ахадеи ақыҭа ауааԥсыреи реиԥылараҿы иара убасгьы ирзааҭгылан аусурҭа ҭыԥқәа рыҟамзаареи афымца проблемеи рызҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иаразнак иҽимеидеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы. Адҵагьы ҟаиҵеит мышқәак рыҩныҵҟа ари азҵаара аӡбаразы. Вот только что я говорил сейчас руководителем Черноморэнерго, 10 столбов, 15 столбов, сколько вам нужно будет. Вот это, честно говоря, знаете, вот, некрасиво. Обязательно должен приехать президент, дать указание, а потом эти столбы появляются. Да глупости. А потом наш народ привык. Спасибо президенту. Президент должен делать другие работы. А вот все остальные должны заниматься этими работами. Спасибо нечего говорить президенту. Это наша обязанность. Анхацәа иара убасгьы ирҳәоит, уаанӡа ақыҭаҿы ишрымаз атракторқәа, урҭ уажәы аус руӡом, анхара аамҭазы ауааԥсыра уи иахҟьаны ианаамҭоу рымхқәа рзыцәаӷәаӡом. Иара убасгьы ргәынамӡара рҳәеит ақыҭа мҩахада аҭагылазаашьазгьы. Иалацәажәеит аҭыԥантәи ашкол азҵаарагьы. Уи аԥенџьырқәа асаркьақәа рҭагылаӡам, ахыб акәзар, ақәа кылсуеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, арҭ азҵаарақәа зегь мышкала ӡбашьа шрымам, аха ауааԥсыра ақәиргәыӷит, урҭ зегьы маҷ-маҷ рҭыԥ ишықәҵахо азы. Что касается тех дорог, которые вас тоже волнуют, сразу взять и сказать, что сегодня-завтра вам мы положим асфальт, это неправда, я вас опять обману, как и предыдущие годы делалось, и уйду, и завтра вы опять будете говорить о том, что вот власть нас обманула. Но будем стараться делать так, чтобы где-то ситуация улучшалась. То, что касается рабочих мест и всё, вот то, что здесь было озвучено. Рабочие места тоже создаются не просто так, вот взяли, как говорится, и предприятие какое-то создали. Но деревня, которая, село, которое имеет возможность, и есть рабочие руки, нужна инициатива и здоровых молодых ребят. Мы готовы помочь, мы готовы финансировать, кредитовать. Есть у нас эти деньги. Они небольшие, может быть, по объёмам, но для того, чтобы начать что-то, эти возможности есть. Вон уже по нескольким районам Абхазии созданы тепличные хозяйства, которые дают уже серьёзные, как говорится, урожаи, которые вывозятся за пределы Абхазии. Нам надо просто понять, что нужно работать. Убри аан Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба иазгәеиҭеит, иара напхгаҩыс данарҭаз аамҭазы араион зегьы абиуџьет 44 миллион мааҭ шышьақәнаргылоз. Беслан Аҩӡба иажәақәа рыла, 13 000-ҩык ауааԥсыра ахьынхо араион азы ари зынӡа имаҷуп. Аҵыхәтәантәи шықәсыбжак иалагӡаны арҭ арбагақәа ҩынтә ишьҭыхын. Араион ахада иазгәеиҭеит уи иалҵшәаны уажәшьҭа алшарақәа шыҟоу, маҷ-маҷ ауаа ргәы иҵхо азҵаарақәа ахатәы мчқәа рыла аӡбара. Аиԥылара цон сааҭки бжаки еиҳаны. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит, уажә излацәажәаз азҵаарақәа рыӡбара хаҭала хылаԥшра шаиҭало азы. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ауаажәлар аполитикатә усура активла аҽалархәреи Аԥсны апарламентаризм арҿиареи аҟны илагаламҭа азы Ахра Бжьаниа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Гал араион ақыҭақәа рҟны афымца мҩангага ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахра иаҿуп. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵоит араион ахадареи ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамчи. Ари аганахьала аусурақәа реиҿкаашьа гәарҭон ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Гал араион Ҭагылан ақыҭан инхоит 300 ҭаацәара инарыцны. Ааигәараҟа акаҭран ашьҭаҵара хдыркәшеит. Уи иабзоураны ауааԥсыра автомашьынақәа рыла рныҟәара акыр иманшәалахеит. Анхацәа рзы проблеман иҟан фымца лашарала реиқәыршәара. Уажәы Гал араион ахадареи ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч анапхгареи рыцхыраарала ашьаҟақәеи афымца мҩангагақәеи рыԥсахуеит. Построена линия высоковольтная протяжённостью около 7 километров. Старая линия проходила рядом в лесном массиве. Провода тоже были стальные, постоянно были проблемы. Мы построили новую линию, которая вот проходит вдоль дороги за счёт средств района и за счёт помощи руководства нашего «Черноморэнерго». Вот, приблизительно подвесили километров 25 проводов. Ашьаҟақәеи афымца мҩангагақәеи рнаҩсгьы ақыҭаҿы ирыԥсахит афымца еихшьарҭа. Уи алшара ҟанаҵоит ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рахь еиԥҟьарада алашара анеиразы. Аусурақәа хацыркын ҳазну ашықәс маи азы. Убри аахыс иԥсахуп ашьаҟақәа 200 инарыцны. Арҭ аусурақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Иахьа аенергетикцәа аус руан Баҭа игәара ақыҭаҿы. Анхацәа ражәақәа рыла, имҩаԥго аусурақәа акыр еиӷьыртәит фымца лашарала аҩнаҭақәа реиқәыршәара. Убри анаҩсгьы, уаанӡа афымца мҩангага ацәаҳәақәа ркаҳара иахҟьаны иҭахон арахә. Ниаз Џьгьеринаиа иҳәеит, араион аҿы иҟоу егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы фымца лашарала ишахәҭоу анхацәа реиқәыршәаразы аусурақәа рымҩаԥгара гәҭакыс ишрымоу. Ҭагаланынӡа ишыԥсаххо афымца еихшьарҭақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ашәҟәы дәықәиҵеит ашьапылампыл азы Жәларбжьаратәи Афедерациа ахада Џьони Инфантино ихьӡала ашьапылампыл азы Аԥснытәи Афедерациа ФИФА алаҵаразы. Ашәҟәаҿы иазгәаҭоуп Аԥсны имҩаԥысыз КОНИФА жәларбжьаратәи ачемпионат инамаданы иахәҭаны ишиԥхьаӡо ФИФА анапхгаҩы иахь ааԥхьара аҟаҵара Жәларбжьаратәи Афедерациа аԥсуа шьапылампыл асцәа ралархәразы. Ҷыдала ари аҳәамҭаҿы иалкаауп ҳтәыла ауааԥсыра акырӡа ишазҿлымҳау ашьапылампыл. Уи аҿиаразы Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҿы ишыҟоу ҳаамҭа иақәшәо ашьапылампыл асырҭақәа. Иахьа ақьырсиан динхаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы имҩаԥысит Анцәа иашьапкра. Амшаԥы ашьҭахь 40 мшы ааҵуан еиԥш иазгәарҭон Иаса Қьырса ажәҩан ахь ихалара амш. Аԥшьаҩыраҿы ишазгәаҭо ала, Иаса Қьырса аԥсра дахысны даныбзаха ашьҭахь иҵаҩцәа дырзааит, иагьреиҳәеит Иерусалим ақалақь аҿы иҟазарц, мышқәак рышьҭахь иԥшьоу аԥсы ила шәӡаахоит ҳәа, иара убри аамҭаз Иаса Қьырса ажәҩан ахь дхалоит. Ари аныҳәа еснагь аԥшьаша иақәшәоит. Ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауахәамақәа ирҭааны ацәашьқәа дыркуеит, аныҳәа атәы зыршаҳаҭуа асахьа иамҵахырхәоит. Абри иурҵәыба избаз, иара дхаланӡа дшцоз, абри ааны аԥсуаа иҳарҳәахьеит ҳбызшәала. Избаз Андреи Аԥхьагылаҩи Симон Канатәи. Ари даараӡа абас шәца, ажәларқәа зегьы дшәырҵааи, рашәҳәа ирбаз, абри шәҽалархәны шәыҟаз. Абри аҽалархәра зегьы иҳалшо Анцәа иаиҵаат, аха аҽалархәра ари ус зегьы иақәымшәар ҟалоит, избан акәзар, ауаҩытәыҩса заҟа ихы ныҟәиго ала, заҟа даҿагыло ацәгьа ԥышәара. Ацәгьа ԥышәара заҟа ҳаҿагыланы абри абзиабара шҟа заҟа ҳахшыҩ ҳархо алоуп ишҳауа ахалара. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахаҭарнакцәа аспорт маҭәахәқәа ҳамҭас иарҭеит Гәыԥтәи абжьаратә школ. Ауснагӡатә еиҿкаан афонд ихацнаркыз «Агәамч» захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Апроект «Агәамч» аҳәаақәа ирҭагӡаны Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахаҭарнакцәа 1001 ақыҭа школқәа ирҭаауеит, еиқәдыршәоит аспорт маҭәахәқәа рыла. Ари апроект хацыркын Гәыԥтәи абжьаратә школ ала. Иара хықәкы хадас иамоуп изызҳауа аҿар еиуеиԥшым аспорт хкқәа радыԥхьалара, убри азоуп ашкол ҳамҭас изарҭаз хкы рацәала аспорт маҭәахәқәагьы. Афонд ахаҭарнакцәа Гәыԥҟа ианаауаз ирыцны иааит ааигәа адунеи ачемпионцәахаз Аԥснытәи еизго акоманда ашьапылампыласцәа Дмитри Кәартаиеи Шабаҭ Уагәуеи. Иазгәаҭатәуп урҭ арахь раара ишазыԥшымыз. Ареспублика ахьӡ ҭызгаз аспортсменцәа Гәыԥтәи абжьаратә школ иахьаҭааз аҵаҩцәа рзы ныҳәак иаҩызахеит. Уаҳа акагь шәымаӡами? Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахаҭарнакцәа гәыԥтәи абжьаратә школ ҳамҭас иарҭеит аҵаҩцәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла рҽызлазыҟарҵо амаҭәахәқәа. Афонд ахада ихаҭыԥуаҩ Максим Ӷәынџьиа иҳәеит, дара ари аҟны аанҿасра ргәы ишҭам. Ԥхьаҟагьы ҿыц ихацдыркыз апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, ақыҭа школқәа маҷымкәа аспорт маҭәахәқәа рыла реиқәыршәара азгәаҭаны ишрымоу. Ақыҭауаа ракәзар, иҭабуп ҳәа ахырҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳара. Иҭабуп идуӡӡан афонд Аԥсны, иахьа ахәыҷқәа нас зегьы ачемпионат анаҵы, абни афутбол, зегьы ашьапылампыл ҳахәаԥшуан, иахәаԥшуан, уи анаҩсан, ҳаргьы ҳасалаз ҳәа ус агәалаҟазаара аҟалоит есымша, уи аганахьала аамҭақәагьы зегьы шәахьҳацҳаз иҭабуп идуӡӡан. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу ацхыраарақәа ирыбзоураны ашкол хәыҷқәа рыбжьара ирацәаҩхоит аспорт иазҿлымҳахо аҵаҩцәа. Издыруада урҭ ԥхьаҟа Аԥсни уи анҭыҵи ареспублика ахьӡ ҭырго иҟаларгьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз шықәсыктәи русура аихшьаала иазкыз аилатәара. Уаҟа иазааҭгылан русура ахырхарҭақәа ртәы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз аԥҵоижьҭеи шықәсык ҵуеит. Иара ахықәкы хадақәа ируакуп ззинқәа хьчам, иара убасгьы зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Шықәсык иалагӡан агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аусзуҩцәа ирылдыршаз маҷым. Очамчыра араион ақыҭақәа зегьы ирҭааит. Иахьазы ацхыраара иаргәаҟуа ҳәа асиа иҭагалоуп 212 ҭаацәара. Урҭ рахьтә 30% аибашьра аветеранцәа роуп. Агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнакцәа ахьнеиуа аҭаацәарақәа еиуеиԥшым. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зныктәи ацхыраара зҭаху, анаҩс зхы иахәо, аха иҟоуп иара убас аҭаацәарақәа рҿы амамзаара иахҟьаны ичмазаҩу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы аҳақьымцәа ианзрыдымҵаало, ус еиԥш иалкаахаз аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭан. Большая часть бедствующих граждан — это абхазы, представители немалочисленных абхазских фамилий, позабытые и родственниками, и государством, по тем или иным обстоятельствам оказавшиеся не в состоянии обеспечить достойное будущее себе и своим детям. Мы очень надеемся найти понимание и поддержку, поскольку вся эта проблема пронизана судьбами людей, будущим сотен детей, и решить её силами одной или даже нескольких организаций без взаимопомощи государства и общества просто невозможно. Аиԥылараҿы идырбан ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа ирызкыз авидеонҵамҭа. Иуадаҩын угәы умыхькәа уи ахәаԥшра. Ани аби еснагьтәи аусурҭа ҭыԥ ахьрымам азы ахныҟәгара рцәыуадаҩуп. Ахәыҷқәа ирыгу рацәоуп, рхәыҷратә ԥсҭазаара лахҿыхрала имҩасырц азы иахәҭоу аҭагылазаашьа рзаԥҵам. Урҭ аҭаацәарақәа абжеиҳарак рхәыҷқәа ргәы рҭәны акрырызҿаҵом. Афатә, ашәҵатәы, аҩны маҭәа уҳәа ирацәоуп ауааԥсыра ацхырааразы иеизырго. Урҭ зегьы Кьараз инаргоит, анаҩс ихыршоит зылшарақәа ԥку аҭаацәарақәа рахь. Ҳара ҳхықәкы амамзаара иаргәаҟуа аҭаацәарақәа аҳәынҭқарра рырзхьарԥшра ауп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз аиҿкааҩцәа руаӡәк Гәгәыца Џьыкырԥҳа илҳәеит, ас еиԥш аҭагылазаашьа ахьыҟоу раионк аҿы мацара шакәым. Уи ауп еиҳаракгьы угәы узырхьуа. Аҳәынҭқарра аҟынтәи инарҵаулан ахылаԥшра аҭахуп ҳәа азылыԥхьаӡоит уи. Афондқәа, аилазаарақәа Аԥсны ирацәоуп, аха урҭ рхала, хымԥада, арҭ зегьы азҵаарақәа рҭыԥ ақәҵара уадаҩхоит. Зеиӷьашьара ҳасабла исҭахуп, дарбан раион хадазаалак, дарбан ақыҭа ахагыла еиҳабызаалак, иара ихаҭа изыҳәа имазароуп, иара иқыҭаҿоума, ираион аҿоума инхо арыцҳара иақәшәаны иҟоу рсиа. Ахшара рацәа змоу ҳара Аԥсны еиқәҳархар ҳҭахызар, дара рыла ҳалагароуп, дара шьҭаҳхроуп, ауаа идҳарбароуп. Уаанӡа иҟан Ана фырхаҵа ҳәа амедалқәа рырҭон, ԥарала ирыцхраауан. Урҭ зегьы аанҳажьит иахьа. Досу илшо аԥара, мамзаргьы афатә-ажәтә ахәмаргақәа аԥсҭазаараҿы зыда ԥсыхәа ҳамам, аха ҳара абжьааԥныхшыҩзышьҭразы ҳамҭоу амаҭәахәқәа аӡәы изы игәыҟаҵагахар алшоит. Ҳәарада, уи лагала дуумзаргьы, агәыҳалалра аарԥшра ауп ари аус аҿы ихадоу. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьарази аҿартә еиҿкаара Аԥсныҿи аҳҭнықалақь амҩақәа рҿы еицымҩаԥыргеит акциа. Ари акциа хықәкыс иаман Аԥсны инхо ахшара рацәа змоу рыдагьы асоциалтә ҭагылазаашьа зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа маҷк иадамхаргьы ацхыраара рыҭара. Акциа аиҿкааҩцәа имҩасуаз зегьы ирзыршон ауаа ацхыраара ҟарҵарц зларылшо аинформациа зну абӷьыцқәа. Акциа аԥшьызгаз аҳәара ҟарҵоит аӡәгьы ари аус иҽацәыԥхьаимкырц азы. Ҳаидгыланы иҳалшо ацхыраара ҟаҳҵар, арҭ аҭаацәарақәа рҭагылазаашьа еиӷьхар алшоит ҳәа азгәарҭоит акциа мҩаԥызгаз. Гагратәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуа аԥышәарақәа рахь иааит аԥсуа маҭәала рҽеилаҳәаны. Аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа Гагратәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа рынӡамҭаҿы. Гагра араион аԥсуа школқәа роушьҭымҭацәа Терент Ҷаниа ибаллада «Ақәагьы иаҳа-иаҳа асахьы ииасуан ацыԥҵәаха» аҟнытә атекст иазааигәаны ирыҩуан аиҭаҳәа. Ҳара иахьа раԥхьатәи аԥышәара ҳҭиуеит, аиашазы ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, аха агәра ҳгоит аԥсуа бызшәеи алитературеи ҳзырҵоз ҳарҵаҩцәа шаҳмырԥхашьо, иҳарҭаз адыррақәа аԥышәара аасҭа ишаиааиуа ҳәа азгәарҭеит аушьҭымҭацәа. Аԥышәара иалатәаз акомиссиа алахәцәа рыхәҭакахьала иазгәарҭеит аҵаҩцәа ҭакԥхықәрала аԥышәара ишазнеиз. Зегьы рыхшыҩ азышьҭны арҵаҩы дзыԥхьоз ацыԥҵәаха иазыӡырҩит, анаҩс аҩра рҽазыршәеит. Адиалог ала ишьақәгылоу ацыԥҵәаха маҷк иуадаҩзаргьы ҟалап, избанзар ари абаллада ашколтә программаҿы иарбаӡам. Аха ҳара ҳҵаҩцәа ҳрықәгәыӷуеит, зегьы қәҿиарала аԥышәара шырҭиуа агәра згоит, лҳәеит акомиссиа иалахәыз Гагратәи аԥсуа школ аномер 1 адиректор Хана Гәынба. Гагра араион ашколқәа зегьы рҿы ирыҩуеит ҳаушьҭымҭацәа раԥхьатәи аԥышәара. Аԥсуа бызшәа иазкны, аԥсуа бызшәазы Терент Ҷаниа иҩымҭа аԥсуа баллада аҟнытә иаагоуп «Ацыԥҵәаха». Аҩымҭа бзиоуп, аҵак бзиа амоуп, ахәыҷқәа аҵакы еилыркааит ҳәа сгәы иаанагоит. Агәаанагара ҳамоуп, 10 шықәса дуӡӡа ирылагӡаны арҵаҩцәа рџьабаа баша имыӡит ҳәа, урҭ рџьабаа алҵшәа иахьа ҳхәыҷқәа ибзианы аԥышәара рыҩып ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Бзыԥҭатәи аԥсуа бжьаратә школ аномер 1 аушьҭымҭацәа ракәзар, зегьы иаарылукааратәы аԥышәарахь иааит, ҷкәыни ӡӷаби аԥсыуа маҭәала еилаҳәан. Аиашазы, абас еиԥш аԥсуа рацәа зыҟәныз аԥышәара ҳара ажурналистцәагьы раԥхьаӡа акәны ҳаҭааит. Бзыԥҭатәи аушьҭымҭацәа ԥсуҵас реилаҳәара азылыӡбеит аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Елза Амԥар. Аҵара шықәс аналага, аҭаацәа аасыԥхьан ирабжьызгеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьи аԥышәарақәа рыҭиреи раан, аҵаҩцәа аӡәы иламҩашьо ԥсыуа маҭәала еилаҳәазар, ҳаԥсуареи ҳкультуреи рӡыргара ишахәо, иара убас ҳхәыҷқәа рҩызцәа аҿырԥштәы бзиа шыддырбо. Сабжьгара иадгылеит аҭаацәа зегьы. Ишыжәбо еиԥш, ҳгәахәтәы ҳахьӡеит, лҳәеит Елза Амԥар. Иара убас арҵаҩы лажәа иалалҵеит ари амаҭәа аҭаацәа рфинанстә ҭагылазаашьа ишақәшәаз. Ишыжәдыруа еиԥш, аҭаацәа зегьы финанстә ҭагылазаашьала еиԥшым. Ари амаҭәа иалнаршеит зегьы реиҟарара, инаҵшьны иазгәалҭеит арҵаҩы. Бзыԥҭатәи аԥсуа школ иоунажьит 30-ҩык ахьыԥҿар, 10-ҩык аҭыԥҳацәеи 20-ҩык арԥарцәеи. Бзыԥҭатәи аушьҭымҭацәа аԥышәарақәа рышьҭахь ныҟәара ицоит Санкт-Петербург. Бзыԥҭатәи абжьаратә аԥсуа школ аҿы имҩаԥысуеит раԥхьатәи аԥышәара. Ашкол иалгоит сынтәа 30-ҩык аҵаҩцәа, 20-ҩык аҷкәынцәа, 10-ҩык аӡӷабцәа. Ирзеиӷьасшьоит аушьҭымҭацәа ақәҿиара бзиақәа. Гагратәи абжьаратә аурыс школ аномер 4 аушьҭымҭацәа ирыҩуан Гьаргь Гәлиа ирҿиамҭа «Аццышә ҭыԥ аҿы» ацыԥҵәахала атекст иазааигәаны аиҭаҳәа. Гәык-ԥсыкала ҳаушьҭымҭацәа аԥышәарақәа рыҭираҿы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәеи аманшәалареи, рыԥсҭазаараҟны рнапы зларкуа аусқәа зегьы рыцааилеит ҳәа азеиӷьашьарақәа ҟаиҵеит ашкол адиректор Гурам Боџьгәа. Иахьа актәи аԥышәаратә усурақәа мҩаԥаҳгоит, аушьҭымҭацәа ицәгьамкәа иазыҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абраҟа иахьа имҩаԥаҳго аусқәа алыҵшәа бзианы иалҵып ҳәа сгәы иаанагоит. Абарҭ ахәыҷқәа иаҳааӡо, аҵаҩцәа иаҳааӡо рыла ҳаԥхьаҟа аҳәынҭқар бзиа шьақәгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳарҭ арҵаҩцәа ибзианы аус ааур, рхәы иҭагаланы, ргәы иҭагаланы, ԥхьаҟа ргәаҿынӡа иҳазнагар зегьы аусқәа, зегьы ицәгьамкәа иманшәаланы иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Арҭ амшқәа рзы Адыгатәыла имҩаԥысит аабатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль. Уахь ааԥхьара змаз Аԥснынтәи ашәаҳәаҩцәа ари афестиваль аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит. Ажәабжь иацылҵоит Милана Длеиԥҳа. Иуни мза 3 инаркны 5-нӡа ҳаиашьаратә республика аҟны имҩаԥысит Адыгатәылатәи аеҵәахәқәа захьӡыз аабатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль. Уи еиднакылон Кавказ ажәларқәа реиԥш Виетнам, Калмыкиа, Румыниа уҳәа егьырҭ ашәаҳәареи акәашаратәи коллективқәа. Уахь Аԥснынтәи ааԥхьара рыман Аида Маланӡиаԥҳа напхгара зылуа ашәаҳәаратә гәыԥ «Анасыԥ». Аицлабратә фестиваль еихшан хы-етапкны. Иреиӷьны ажәеинраалақәа ирыԥхьо авокал азы аицлабра, анаҩс ахореографиа. Аабатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль Аԥснынтәи ралахәхара афинанстә цхыраара ҟаиҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Раԥхьатәи амш аҽны афестиваль алахәцәа ааԥхьара рыман адыга жәлар рҭоурыхтә музеи ашҟа. Анаҩс рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы ирԥылеит асасцәа. Адырҩаҽны афестиваль алахәцәа зегьы рмилаҭ маҭәақәа рышәҵаны ақалақь иалсит. Адыгатәылатәи аеҵәахәқәа захьӡыз аабатәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль аиҿкаара рыбзоуроуп Адыгатәыла акультура аминистри жәлар рырҿиаратә центр аиҳабы Амирбеи Кулови. Уи аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, есышықәса имҩаԥысуа ари афестиваль еиднакылоит Кавказ ажәларқәа. Абас еиԥш иҟоу афестивальқәа Аԥснынтәи еиҿкааны исымоу агәыԥ «Анасыԥ», ашәаҳәаҩ агәыԥ ралахәра акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп, Аида Маланӡиаԥҳа еиҿкааны илымоу ашәаҳәаратә гәыԥ изныкымкәан Аԥсны ахьӡала уи анҭыҵ актәи аҭыԥқәа шааныркылахьоу, ус акәхеит уажәыгь. Афестиваль ахыркәшамҭазы уи иалахәыз иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи агәалашәарагатә ҳамҭақәеи. Аида Маланӡиаԥҳа анапхгара зылоу ашәаҳәаратә гәыԥ «Анасыԥ» аҟынтәи Алан Чамлар аабатәи амузыкатә фестиваль аҿы иааникылаз актәи аҭыԥ азы ианашьан иреиӷьу ашәаҳәаҩ ҳәа аҳаҭыртә шәҟәы. Милана Адлеиԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит еицырдыруа аԥсуа поет Иван Ҭарба диижьҭеи 95 шықәса аҵра инамадан иналукааша иажәеинраалақәа рыла. Ажурнал адаҟьақәа рҿы аԥхьаҩ иԥылоит ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба иажәабжь ҿыцқәа. Омар Бигәаа диижьҭеи 115 шықәса аҵра аҳаҭыр азы «Алашара» иануп аҵарауаҩ иԥсҭазаара нарҭбааны изныԥшуа ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба истатиа «Азарашәа сызҳәа». Ажурнал «Алашара» апоезиа аҟәшаҿы икьыԥхьуп Михаил Гочуеи, Сандра Сангулиеи, Вахтанг Аԥҳазоуи, Анатоли Лагәлааи ражәеинраалақәа. Апрозеи апублицистикеи анаукеи рҟәшақәа иануп Валери Касланӡиеи, Геннади Аламиеи, Зураб Џьапуи, Рауф Ибжьноуи, Владимир Агрбеи, Руслан Қапбеи, Терент Ҷаниеи, Сарион Ҭаркьылеи, Александр Ачбеи уҳәа ирацәаҩны рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» ирлас-ырласны иакьыԥхьуеит аҭҵаарадырраҿы зхы ԥызшәо аҿар. Ари аномер аҿы иануп аҵарауаа қәыԥшцәа Дифа Габниаԥҳаи Альбина Анқәабԥҳаи рҭҵаарадырратә усумҭақәа. Ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер иаарласны инаргараны иҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы рахь. Уажәы ҳалзыӡырҩып Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауқәыӷәӷәара ҳаракы. Аха аҳауа ԥхара зны илахәхоит, анаҩс иҳаракхоит. Уи иахҟьаны амш шәшьуеит, ҽынла маҷк ақәа алеир алшоит. Аҳаирқәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр, 7 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Ашьхара аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәа иахьаҵанакуа уахынла 9 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Лаҭа уахынла 11, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 12, ҽынла 20 градус ыҟоуп, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 24 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.